iniciar este primer encuentro regional de moros y cristianos. Con el himno de la comarca de Sierra Mágina. Bienvenidas todos y todas a este primer encuentro regional de asociaciones de moros y cristianos, este primer encuentro que se celebra en el municipio de Belmez de la Moraleda, uno de los tres municipios que alberga esta tradicionalidad de la festividad de moros y cristianos en la provincia de Jaén. Me vais a permitir que en primer lugar pues dé la bienvenida a las asociaciones de moros y cristianos que estáis aquí congregadas, a la Asociación de Moros y Cristianos de Cherín, de Molviza y Santana, de Vélez de Benaudalla, de Campillo de Arena, de Los Cárcheles y, como no puede ser de otra manera, del propio Belmez de la Moraleda. Decir que me siento profundamente orgulloso de que se por fin haya llegado este primer encuentro que se empezó a fraguar el año pasado, como todos y todas las que estáis aquí sabéis, con motivo de la exposición itinerante que se hizo
en Sierra Mágina y también en los pueblos que antes he mencionado, en alguno más, en Benamahoma, en Cádiz, que por motivos de intendencia no han podido estar hoy aquí con nosotros, pero que seguramente en las próximas, en los próximos eventos, en los próximos encuentros que se realicen a nivel regional, seguramente que se irán sumando poco a poco todas y cada una de las asociaciones de moros y cristianos que recorren nuestra geografía andaluza. Decir que este primer encuentro viene a ser lo que se fraguó, como antes decía, esa exposición itinerante de trajes, de trajes tradicionales de moros y cristianos de toda nuestra región, ¿no? Y bueno, fruto de ello, fruto de aquello, es el trabajo que Cristina, nuestro técnico de cultura, ha venido realizando durante un año para que hoy aquí, congregado y congregada, por lo que os pediría un fuerte aplauso para nuestro técnico de cultura. Bueno, dar las gracias y la bienvenida también a las autoridades que están aquí con nosotros hoy, Juan Francisco, alcalde de Campillo de Arenas, Francisco, alcalde de Huelma, Juan Lu, concejal en Huelma, también Jorge, presidente de CISMA, y propio alcalde de Bermes, por la acogida y la bienvenida calurosa, como no puede ser de otra manera, esa hospitalidad que tenemos aquí en Sierra Mágina, y el presidente también que viene a coordinar toda nuestra de desarrollo que se vienen celebrando a lo largo de los tiempos. Son casi 30 años, ¿no? Casi 30 años desde el inicio de esta andadura de nuestra asociación. Yo poco más que decir, deciros que disfrutéis de este encuentro, de esta convivencia que se va a celebrar hoy por primera vez aquí en Bermes, que disfrutéis de la hospitalidad a los que venís de fuera de Bermes de la Moraleda, que disfrutéis de vuestra embajada, de la particularidad de todas y cada una de ellas, en ninguna sois coincidentes. Decía Jorge, que es un gran estudioso y al que también le quiero dar las gracias por eso, por plasmar esos estudios en los libros con los que nos deleita en el Sumontan. Decía Jorge que ninguna en sí se parece en nada, que hay ciertas similitudes, pero que ninguna es igual una a otra. Y lo que está muy claro es que en lo que sí coincidimos todos, y transcribo las palabras de Socorro, es que un desencuentro de hace 5 siglos nos ha traído aquí 5 siglos. Simplemente darles las gracias porque estéis hoy aquí con nosotros y bueno, y que disfrutéis de Bermes de la Moraleda. Supongo que el alcalde nos enseñará, ya que nos ha enseñado el centro, nos enseñará también la famosa casa que tanto estudios ha dado. Bueno, simplemente eso, muchas gracias. Bienvenido una vez más a Bermes de la Moraleda. Gerente del Grupo de Desarrollo Rural, José Vico, bienvenido también. Alcalde, alcalde de Campillo, alcalde de Huelma, concejales, a todos y a todas, bienvenidos. Bienvenidas también a las distintas asociaciones que hoy estáis aquí en este primer encuentro, como puede ser la Asociación de Cherín, la de Molvízar, Santana, Castillejo de Cherín, Asociación de Campillo, Asociación de Carcherejo y Bermes de la Moraleda, junto con la de Bermes de Benaudalla. Bienvenido, CISMA, bienvenido una vez más a Bermes de la Moraleda, así como esa maginense incansable, Socorro, bienvenida a Bermes, y tengo que darte la enhorabuena, como bien ha dicho el presidente del Grupo de Desarrollo, por ese himno que acabamos de inaugurar hace unos meses en la comarca Sierra Mágina. Felicitarte por el buen trabajo desarrollado. Hoy es un día grande para Moraleda, grande para ese encuentro de moros y cristianos, y grande, como no, para la Asociación del Grupo de Desarrollo Rural de Sierra Mágina. Una asociación que viene trabajando y dinamizando lo que es
nuestra comarca y que a lo largo del tiempo estamos viendo unos resultados inmejorables, puesto que tenemos una técnica que se merece, como bien ha dicho el presidente, se merece todo lo mejor. También, cómo no, quiero mostrar el apoyo que la Diputación Provincial de Jaén presta para este encuentro y el trabajo que está desarrollando en los 97 municipios de la comarca, de la provincia. Si hay una tradición que identifique la comarca de Sierra Mágina, en la provincia de Jaén, aparte de haber sido zona fronteriza del Reino Cristiano y del Reino Moro, durante la Reconquista, la fiesta de los moros y cristianos que vamos a celebrar hoy, aquí concretamente, en Mágina, y que se siente identificada con los tres municipios, Carchelejo, Campillo y Bermes, que tenemos en la provincia. Como también aportar que es en Andalucía Oriental donde más se desarrolla este tipo de actos. Concretamente viene siendo en Granada la provincia que más se celebra este tipo de actos. Por norma, esas batallas que dan en sus municipios pequeños por donde pueden pertenecer a alguna tropa tanto mora como cristiana. Es algo que se lleva en los que un municipio no se haya vestido de moro, yo creo, o de cristiano. Yo creo que aquí en Bermes todos o casi todos nos hemos vestido en alguna que otra ocasión. Desear que os encontréis cómodos. Hoy es un día grande para este tipo de fiestas. Este tipo de fiestas creo que dinamizar y potenciar cabe por parte de las administraciones locales, puesto que tiene un encanto tanto cultural como histórico. Desearos una vez más que os encontréis a gusto en Bermes de la Moraleda y que tengáis cuidado, sobre todo en la puesta en escena de vuestros distintos actos, y aconsejar a Bermes de la Moraleda que no se lo tome con mucho ímpetu, puesto que este que os está hablando hoy, en su momento, pero un momento antes de... Así que, Bermes de la Moraleda, tened cuidado y no os lamentéis. Dicho esto, vamos a entregar unos trofeos a las distintas asociaciones y que os vamos a ir nombrando. Subir un representante de cada municipio, de cada asociación, y os haremos entrega, ¿vale? Singular que no hay ninguno que sea idéntico al otro. Es decir, que también esperamos que sea un recuerdo permanente de nuestro agradecimiento. Vélez de Benodaya. Si puede acercarse a alguien, se lo agradeceríamos. Thank you.
Bueno, por favor, alguien de la Asociación Santa Ana de Molviza. No, o sea, Asociación de Moros y Cristianos de Castillo de Arena. La Asociación de Moros y Cristianos de Carchelejo. De Moros y Cristianos, no sé, yo como ya estoy aquí lo recojo yo, ¿no? Broma, la Asociación de Moros y Cristianos de Belmez de la Moraleda. Bueno, pues escogemos, nos bajamos ahí abajo al Parque de la Cultura e iniciamos el desfile. Todo está en vuestra mente, más físico.
pasa nada. Tranquilo. Sí, sí, sí.
Francis, me cago en la puta, ¿eh? Te he grito. 36. Thank you.
Thank you.
soy el único. ¡Listo! Thank you.
Thank you.
ojalá pilla buen sitio aquí. Para acá, tío. Mira, Sammy, espérate. Vamos para la posición. Hola, arriba.
Thank you.
Ah, yo quiero granada. ¿Ahora sí? Sí. Vale. De veras de Vinaudalla. Para nosotros es un honor estar hoy aquí y de hacer un poco de nuestra pincelada. Espero que os guste, que disfrutéis del acto. Muchas gracias. Hola. ¿Este viene el muro? ¡Alto! ¿Quién vive? ¡África! ¿De qué regimiento? ¡Un embajador turco! Mi capitán, un embajador turco. ¡Que pase! Podéis pasar, mi capitán. Os concede su licencia. ¿Quién eres? ¿Qué quieres? ¿O qué demanda te conduce a este recinto? ¡Soy el guerrero Murate! Cuyo valor y heroísmo llenó de miedo y espanto a los valientes soldados y famosos caudillos de las milicias de Cristo. Y vengo a borrar la mancha que sobre nosotros vino cuando mi padre perdió este ameno paraíso. Y pues Alá me lo ordena, ¡Mohamedano, a la arma! ¡Guerra contra los de Cristo! ¡Cristiano! No hay que temer, guerra contra los impíos, que la Virgen nuestra Madre redoblará nuestros... Abel Castillo, ¿podrá un cristiano mensajero penetrar en vuestros reales? ¿Cuál nombre? ¿El caballero? Daré aviso al gran señor. Téngase pues el cristiano, que sin duda vendrá ufano conociendo su valor. ¿Podrá sin reparo hablar en este instante a su alteza? ¡Advierte que tu cabeza bien pudiera peligrar! Aquí llega el gran señor, al punto da tu embajada, que aunque la dé bien trazada, como ministra dirás. ¿Qué pretende, mensajero? Si vienes a transigir, antes prefiero morir que admitir medio santero. Escucha pues, gran señor. No me has echado ni en señor de causa. De gloria
y amor sin par. A poco de meditar, comprenderá tu talento que un desgraciado momento no es el esfuerzo musulmán hizo perder al cristiano lo que no puedo olvidar. Sin riqueza ambiciona, habla, tu boca es medida, se te dará cuanto pida, aunque ceda a una corona. Mas si sigues obstinado y la bandera no va, en breve han de contar pues entre nosotros es la obligación y la ley. Coger pensamos laureles en el campo de la gloria y es segura la victoria del noble pueblo de Vélez. Eso, a proponer decides a un querido del profeta. Piensa que temo las tretas ni reñir en francas líderes. A que esta contestación a tu rey pueda llevar. Y si te tardas en marchar, te prometo una prisión. ¡Me retiro! Mas no creas que te tengo algún temor. En el campo del honor, ruega a Dios que no te vea. ¿Qué dice ese majadero? Que quiere ser recibido para daros una nueva. Que pase hasta este sitio. Dejarle la entrada franca. Yo soy un aventurero, hijo de un gran general, que vengo que despojáis a toda costa a sacar. El perdón de vuestras flores, el mundo de la sal, donde lo tiene sumido, el mismo lo sufrirá. Yo quiero a mi edad primera despreciar en la misma, y como la paz entera, al pararme el batismo. Os suplico, gran señor, soy cristiano por piedad, os pararé mi altar y os asesoraré. Amigo del suelo altar, que desde el cielo con clemencia vuestras puertas suavirá. Gran señor, el duque de Arcos, para entrar, vuestra venia espera al fin. Que pase. Podéis pasar. A dar, señor, su embajada al sarraceno llegué, confiando en Dios y en mi espada, hasta su rey venía. Y con semblante sereno, firme y grave, Elizabeth, vuestra decisión postre, mas despreciólo todo él. Y con severas palabras, nuestra bendita. Oíd pues al cruzado, marcharemos con presteza, con juzgados generales. Y bajar el coraje de nuestro orgullo y nobleza, que es una lengua sin tasa, ver el pendón castellano, en poder de estos villanos, de vil descendiente raza. Señor, para vencer tal porfía, mi opinión es llevar en mi compañía dos ayudantes sobre este. Partir por al instante, y Ezequiel al sultán, en todo grave y severo, que entregue bandera y fortaleza, y si no, nuestros aceros cortarán la cabeza a tanto morisco adán. Señor, el cielo os guarde vuestro reino y su corona. Presumo no llegar tarde a defender su persona. Parece que a nuestros reales vienen dos embajadores. Thank you.
poderoso y gran sultán, si han podido tus rigores hasta la prisión llevar a mis embajadores, siendo tú tan generoso, he venido a suplicarte que me entregues al instante nuestro pendón glorioso. Esto, en nombre de mi rey y de mi parte, te pido, ya que esa bandera ha sido nuestra vida y nuestra ley, que te apiade nuestra historia ante su perdida gloria, que un hombre de tu grandeza debe mirar por su nombre y no mancillar al hombre que otra religión profesa, que puede ser que algún día, y no esté lejos quizás, os canséis de llorar vuestra loca rebeldía. Sed clemente, gran señor, deja esa fiereza loca, ya que hoy a nosotros toca implorar tu protección. La respuesta que le daré ha de ser como un ejemplo tan extraño que se admiren cuantos lleguen a saberlo. ¡Guardia! ¡A de mi guardia! ¡Lo que mandé! ¡Lo habéis hecho! ¡Pero, sultán! ¡Qué es tu intento! ¡Que sufra muerte afrentosa! ¡Marchad! ¡Marchad sin demora! ¡Decid a vuestro lado! ¡Luego, respuesta! ¡Miraos! Observo vuestra crueldad, mas no puedo permitir un desprecio tan altivo. Bien sabe mi rey que yo, vivo, no lo puedo transigir. Sin embargo, aunque en la lid quedare yo prisionero, os lo pido como guerrero, que me entreguéis a mis ayudantes, que hace unos breves instantes los pusisteis prisioneros. Así lo debéis de hacer si os preciáis de caballeros. Sí, libertad, pero que sea condición de que no se me agradezca, ni tampoco se me resta recuerdo por esta acción. ¡Barceló! Mi gran señor me demanda que os participe su acuerdo. ¡De partida en el instante! Antes de que se nos quiero, llegáis a experimentar. ¡Así lo haré! Pues deseo verme contigo en campaña. ¡Yo también así lo quiero! ¡Allí verás mi valor! ¡Allí verás mi desvelo! ¡Tú conocerás mis bríos! ¡Tú conocerás mi acero! ¡Te he de cortar la cabeza! Y con la punta de mi espada, llevarla por bandera, como triunfo de mis hazañas. ¡Calla, cristiano, calla! Y no me haga irritar, que tengo mi espada. Gran ultraje recibido del sultán y del general. Dejadme, señor, un rato a tus plantas descansar. Alzad, noble general. Qué despacio habéis. Pues según hemos oído, no se quiere olvidar. Juro por Dios celestial que si desprecian así, daré rienda al frenesí y de ello me he de vengar. Mi opinión es, gran señor, que marchemos con rebuzo hasta deshacer en trozos al mahometano traidor. ¡A la arma! ¡A la arma! ¡Guerra contra los de Cristo! ¡Que nuestra madre, la Virgen, redoblará nuestros bríos! Ya que volveréis a gobernar con Alá y con su luz, porque el profeta te fue escrito nuestro designio. Que Alá escuche tu palabra y nos acompañe en este momento. ¡Qué ejército numeroso nuestro real mundo afecta!
nuestro rey don Fernando V. Guerra 1, en cruda y brava pelea. Veremos tanto valor y tanto alarde de fuerza a que queda reducido. ¡Prevenidos, Villarreal! Muchas gracias. Gracias, Supremo Hacedor. Vuestra justicia divina ha decretado la ruina del mahometano traidor. En vuestra excesa bondad no fía jamás en vano de este noble y fiel cristiano, postrado con humildad. Mi general, ocúpate con presteza del moro y su fortaleza. Rescatada y con honor, vuelves triunfante a mis manos. No dude jamás el pueblo cristiano de la Cruz del Salvador.
con ellos, no vamos a ir para acá. Estábamos en el gym batiendo y se me ha dicho ya la casa de dicho a mí a la forma de vamos a presenciar una pequeña muestra de la actuación de Moris Cristiano de Campillo. Como veis, es un pueblo que está cerca y son de los que casi siempre estamos colaborando unos con otros para darle bombo a nuestras fiestas, así que ya van a empezar y espero que os guste. Muchas gracias. Centinela del falso luterano, sin causa de Mahoma que en el fuerte, estáis presagios temerosos a la muerte. Salid de esa armena a escuchar lo que mi rey ordena. ¿Quién tan osado y atrevido que pisar este recinto lo ha temido? De este castillo, fuerte e invencible, azote de cristiano tan terrible. Mas, si mi ojo no me engaña, vos soy embajador del rey de España. Sin duda que lo soy, duque del infierno. Cuando embajada escucho, di prontamente a lo que viene. Yo solamente vengo, noble moro, observando las leyes del decoro, a intimarte con razones comprendiosas, con la paz, con la guerra. Y de estas dos cosas, elegirás después las que quisieras. Mas mira cautamente, no te llegues y escucha. Pasa adelante, ya que tratas esta tardanza en declarar tus pretensiones, pues en acero sufran las razones de mi gente africana. Digo pues que la fe y devoción cristiana de los habitantes de este pueblo para cerrar las puertas del averno con júbilo de céntigos extraños celebran y festejan cada año a la Madre de Dios Inmaculada, o moro, no te asombres que en tus puras entrañas se hizo hombre sirviendo ese detalle de su bello seno de esa aurora divina cuyo presagio ha sido obrado por el poder de Dios amado y enlazado del mismo caso raro como el sol que penetra porque estás claro, dejando su entereza sin fisura, de que este sol divino en la clausura, penetró en María clara estrella, madre y virgen la más bella, y este Dios humanado, solo por redimirnos del pecado, padeció en su hermosura, infinito. Esta corte de razones, Dios y a mí no me vengas con pretensiones, pues si ni mentira pública y fabulosa, porque madre y doncella son dos cosas de acción incomprensible. Mas no me provoques, oh rabia de mi furor cuando se toque, di solo lo que viene prontamente. Aconsejarte quisiera solamente tú a mí lo que hacer debiera. Que a tu falso corona aborreciera, sí. Mas déjate por rebelde, porque en vano el consejo para el moro del cristiano. Atiende pues ahora lo que ordena. El católico rey, el poderoso, el azote de enemigos rigurosos, ese valiente y fiero Fernando el Católico, que en España fue el primero,
monarca de los mundos, que con su dorado coche pasea su estado día y noche. Y parte de ese rey tan soberano, se te pide, se te suplica por un año, que sin guerra continuada ni debate, admitas por dinero el descarte de esa aurora divina, pues te damos todo cuanto pidan los cristianos. Y si por ti... La guerra te publicó claramente, y en ella te hallará sin resistencia, acogiéndote tarde la clemencia. Esperad que los africanos te servirán de despojo a mis cristianos. La señal de victoria a los leones, tremorarán tu guante por tus manos, y así quedarás bien castigado. Valeroso, y que por traer mucha gente a la Virgen cautivé traidoramente. Tales disculpas son de cobardía, cuando de mi arraez confiesa la osadía. Y en cuanto a lo que me pides de rescate, no imagines tan gran disparate, que aunque tus parciales nos trajeran las Indias Orientales, no dudes si volvieran, lo mismo que si nada nos trajeran. Ya queda satisfecho en lo primero, que no se te dará rescate por dinero. Solo la guerra te admito, y en campaña probará los rigores de mi saña. Verás que mis fuertes africanos le servirán de despojo a tus cristianos, porque juegan con alfajas de tal suerte que al recibirlos pereceréis en la muerte. Veréis sus medias lunas ensartadas, humillarse tus cruces laureadas. La señal de victoria en los torreones tremorarán tus bandas. Así quedará el ejército de todo derrotado, de parte del Rani, señor del mundo, gran soberano de Turquía, Selim II, mi señor soberano, esta visa la dará al rey cristiano. Dile si se ha olvidado, cuántas veces mi alma la han postrado, en las diversas guerras que hemos tenido, ya por mar, ya por tierra, donde han sido vencidos por mis fuertes campeones, que por ser africanos son leones. Repórtate, noble moro, no provoque mi paciencia, ni llenes de vanidades esa bárbara idea, pues en la tierra y en la mar, bien sabes lo que demuestra, tu discurso no alcanza de mi Dios la providencia. Olvidado, la tragedia, donde quedaste, cuenta el sitio, guarde, o no, vida, en estos últimos años, de negar la lengua. Siendo cierto que todas estas hazañas nuestras las consiguieron los cristianos por la divina grandeza de la Virgen Soberana María de la Cabeza, redimido vengo y postrado, fiado de su grandeza, que he de castigar tu orgullo, he de humillar tu soberbia, he de rendir tu castillo y he de pisar tu frontera, he de rescatar a la Virgen y te he de cortar la cabeza. Si no fuera porque goza en esta ocasión presente del fuero del embajador, no te atrevieras a decir semejantes razones como son las que refieres. ¡Oh, fuera mi alfalfa un rayo, que su amago solamente te convirtiera en ceniza, por más que te resistieses! Mas por Mahoma sagrado, por su Corán y su secta, y los dotes soberanos y la gran casa de Meca, te juro, cristiano artido, te he de cortar la cabeza. Alarma, soldados míos, levantad esas banderas, tremolen esos turbantes del castillo y su armena. Todo sea furor y rabia, toque alarma, toque guerra. Oh Virgen Soberana, la causa ya es toda vuestra, en vuestro divino nombre le doy principio a la guerra. Suenen los rojos tambores, los clarines hagan señas, los instrumentos parciales, todo publiquen la tierra. Lomo fustiguen los aires, balas taladren la tierra. Alarma, soldados míos, cada uno sea una llena, para respirar Vesubio contra esa gente guerrera. Y ahora...
Buenas tardes a todos los presentes y gracias al pueblo de Lerner por acogernos. Somos los Moros y Cristianos de Carchelejo y venimos a hacer una muestra de nuestra embajada. Nuestra embajada realmente consta de tres actos. La muestra que vamos a hacer solamente va a ser el primer acto, que es el más breve, y el tercer acto, que es el más largo. El primer acto es una pieza que está inspirada en una obra de teatro menor que la escribió Lope de Vega y que tiene por título El triunfo de la de María. El triunfo de la de María está inspirado en un suceso histórico. Estando los reyes católicos en Granada, luchando contra el reino nazarí,
y hallándose en el asedio de Santa Fe, de la tienda y se marchó. Y en venganza, en respuesta, los cristianos, en nombre de los reyes católicos, enviaron a Fernando Pérez del Arrojo por la alcantarilla, salieron por el corral de la carbonería actual en Granada, cerca del Real, llegaron hasta la gran mezquita de Granada, que se encontraba justo donde hoy se encuentra la carbonería. Y a continuación sucedió lo que sucede en el primer acto de la embajada de Bono y Cristiano que hay en Carcelera. Bien, eso es el primer acto. Y el tercer acto, que será el que hagamos a continuación, después del que vamos a hacer ahora, está basado en un auto sacramental que se escribió en 1761, su autor Diego de Hornerillo. Y es muy semejante al acto que tiene por fin la embajada de Campillo para terminar. Sin embargo, nosotros la tenemos un poco más extendida, son añadiduras literarias. Así que bueno, por cierto, este auto sacramental tiene por título Coloquio al Santo Nacimiento de Nuestro Señor Jesucristo entre un moro y un cristiano. Así que nada, vamos a empezar con el primer acto. Que juzga lograr valiente. Bien el cristiano vengó, el arrojo que logré. Pues si a sus puertas toqué, dentro de esta plaza entró. Un rótulo puse osado en el regio pabellón, y él con más admiración puso otro en lo más sagrado. Yo en nombre por quien lo hacía, callé, librándome huyendo. Mas él mi intención descubriendo, dice que fue por María. Él solo nombre perdió, con claras letras escrito, y con exceso infinito, dama y prenda perdí yo. Llegando a imaginar tan grande frente al valor, quisiera con mi furor, cielo y tierra abrasar. Celima, que es robada por un infame español, cielo al sol, por vengarme, trazar ese nombre, es fuerza, salga de hombre a vengar por el sobrío. Cristiano, tal fe quien hoy el nombre de la María atropella, habrá quien salga por ella y quien te mate también. ¿Quién eres, rapaz, que aquí responde tan arrogante? Soy un rayo fulminado allí en la esfera de Marte. Y soy quien también, soy moro quien de María vengo a vengar su ultraje. Y soy quien también por ella al campo viene a matarte. ¿Tú a matarme? Sí. Eres dama que con lo hermoso te vale. Te dan muerte a los hombres. Soy el hermoso del semblante. Blando amor a los mortales. Moro. Tu caballo toma y apercíbete al combate, que pronto mi dura lanza hará que te desengañe. ¡Prisa me da! ¡Vuélvete! Porque batallas campales nunca ha osado mi valor mantenerlo con rapaz. Mi valor para contigo imagino que es tan grande que para vencerle al tuyo de muchas edades. Ese lenguaje insultante. Quiero manchar mi acero con tu sangre denigrante. Reprime tú la osadía, infame, vil y cobarde, que en el nombre de María hoy de vencerte al alarde. De la alta media luna, del africano estandarte, de mahometanos pendones renuncio en este instante. Si tu loco atrevimiento de mi ira no vengare, rayo bruto de mi furor,
y Santalla de mi coraje. Enrique la lanza arena o corvo pérsico alfanje. No contenga esa braveta y la cabeza de elefante, que María por su nombre ha de salir triunfante. Y a todo desafío, pues salgamos al combate. ¡Venga! Vámonos por ello. Antes de que salga la aurora coronada de Jacinto, como general y como amigo, bien puede ser vigilante, bien puede ser atrevido, mas yo nunca me conformo con tan heroico designio. Hoy que celebra el cristiano con fiesta y regocijo el rosario de María, que llaman Madre de Cristo, por el profeta de Alá que tengo en todos mis ritos, yo he de salir, pues ese castillo valiente tiene algún cristiano valiente para batallar conmigo. Y si no, a su general, pues que le toca por brío el salir a la batalla, para que ese regocijo se le vuelva gran pesar. Porque hay grandes atinos que estando a mi vista estén en fiesta tan divertida, en cólera y rabiando, y de mi cuchilla el filo está ramblando por dar muerte a cuantos atrevidos se opusieren a mi brazo. Pues soy león vengativo que despedazo entre manos a cuantos me ofienden. Cielo, ¿qué es lo que veo? Confuso estoy y aturdido. No sé quién se solía o hay tanto lo que miro. ¿No soy aquel de quien tiemblan los más altos edificios? ¿Los montes no se estremecen cuando miran vengativos que enarbolan mi bandera? ¿Y los brutos sumergidos en dando solo un amago, no quedan todos aturdidos? ¿Y no soy aquel que a pecho de una leona mamó su leche cruel? ¿Y el que perdona la muerte como no hay? Yo voy a salir porque estoy muy ofendido, y hasta que no beba la sangre de ese cristiano atrevido, no he de recibir contento. ¡Abre ese fuerte castillo! ¡Salid cuanto estáis dentro! ¡Que a todo desafío! ¡Salid si queréis batalla! ¡Y si no, dejad el sitio! ¡Huid! ¡Que os busca un león en volcán encendido! Pues tuviste el valor de fijar en mi real tienda, esa que más me ha ofendido, tenedla para salir a la batalla. Y si no queréis salir, ese retrato mismo que es el que más estimáis, me tenéis gran atrevido, convirtiéndola en pedazos con rabia y furor antiguo. ¡Detente, bárbaro impío! Que si sufrió mi valor que llegue a estar atrevido, desafiando a cuantos defienden la ley de Cristo, ya no puedo sufrir más, porque estoy muy ofendido. ¿Por qué tocando en María de pureza para los niños? Esa reina sin mancha, esa alcalde de miro, a quien suplico me ampare para que sea el cuchillo de cuantos tiranos ultrajan su ley divina. Y si divina gracia mi brazo fuerte ha existido, despedace a cuantos lleguen la ley de Cristo. Porque es tocando en María en pureza para el niño, aquella pura sin mancha, aquel arcángel divino, a quien suplico me ampare para que sea el cuchillo de cuantos tiranos ultrajan su ser divino. Ya cansado de verte tan ufano y atrevido, vengo a que sepas, tirano, que habrá quien te dé castigo por tu bárbaro modales y tu mal fundado estilo. Y pues que tanto blasono de valiente y atrevido, saca ese cobarde acero, juégate ese bárbaro filo. Y verás en breve rato al más humilde caudillo que tiene la cristiandad si sabe cortar los filos del inventador de la espada. ¡Eh, bárbaro atrevido! ¡Apercíbete a la batalla! Ya cristiano me apercibo y te responderé ahora
con esta abrasada loma, con este carbón de Mahoma, con este rayo de Alá, con este aduco tizón, abrasante maravilla, castigando tu soberbia con esta forma cuchilla. Habla menos y obra más, que menos faltan tus razones. Tú a callar y obrar, que soy un rollo de la ocasión. La tierra que he pisado me ha faltado. Ya estás vencido, tirano, y castigado tu infamia. Si a Dios no te confiese y de tu secta te aparta, te he de cortar la cabeza y en la punta de mi lanza la he de llevar como bandera para triunfo de mi espada. He amoro a Dios confiese y a su madre soberana. Oh valeroso cristiano, detén tu valiente espada. Ayúdame a levantar, que ya he vencido en batalla. Si me vence el argumento, te prometo mi palabra de recibir el bautismo y asistido de la gracia. Confesar de Dios el nombre de soberano. Aceptando, levanta, moro, levanta, dificultad. Digo que no puede ser verdad que de una doncella intacta naciese ese Dios y hombre quedando doncella y casta. Es el argumento que me aturde y me desmayo. Parir y quedar doncella me parece cosa falsa. No tienes que poner duda, en eso no ocupo mancha. ¿No has visto allí en tus bárbaros ritos cómo la luz atraviesa el cristal fino sin dejar rastro? Así entró el sol divino en María, de castidad tan perfecto como antes de haber nacido. Es amorosamente con nosotros que recibirá el bautismo y a mí me tendrá a tu lado por el más leal amigo. Basta, por dos. Una y otra donde recibo a cada instante que pasa, a mí se me antoja. Y a vos, Sagrada María, el perdón humilde os pido por la ceguedad en que este siglo he vivido. Ya confieso en la fe. ¡Viva María y viva Cristo! Mira. Para verme confesarte ya está todo prevenido. Si confiesas en la fe, abrázame, mi amigo. ¡Luz y honor de los paganos! Pues de ti espero un caudillo que ensalce la cristiandad y sea defensor de Cristo. Y a vos, Sagrada María, gracia emperatriz del cielo, hermosa en todos los cielos. Alcanzadme del Señor la gracia y el favor preciso para conquistar con el moro y sujetar al impío, y que tiemblen de mi brazo el turco, el hereje y el judío. Gracias os doy, Madre Santa, por las victorias concedidas. Se convertía a los moros en tu nombre y en el de tu hijo, porque eres poderosa de castigar tan preciosa como antes de nacido. Los pueblos abandonados a los pecados y los vicios, hermoseando la gracia y lo infiel al bautismo, y viendo también brillar en la guerra de Lepanto el estandarte divino de la Madre del Rosario, siendo María el cuchillo del enemigo aprisionado por brillo. A ti, Reina del Rosario poderosa, debe este cristiano convertido, antes maldito, ciego y atrevido, ser de tu gratitud fiel amorosa. No extraña en el cielo gran lumbrera, que siendo yo nacido en la ignorancia, aprendiera de mis padres su desgracia, ignorando tu ley verdadera. Ya las leyes falsas las protesto, ratificando con mi sangre vivir bien, confiando en Dios y en vos también, bajo el más solemne juramento. Haz que todo el cielo se conduela de todos los infieles e ignorantes, y aprendamos a ser todo de Dios, hijos firmes y constantes. Y en ejemplo todos se conviertan. Pues en la Iglesia solo hay perdón, verdadera fe, ley y mandamiento, fe, esperanza, caridad y sacramento, y fuera de creer esto la condenación. Y pues que ya la sangre del inocente Cordero, sacrificada fue por el creyente, se convierta en gracia, gloria y verte, hermosísima Adonis en el cielo. Derrama todos tus dones, bendiciones y gracias sobre Carchelejo, pues en tu bondad se miran como espejo, y de ti el caudal de su corazón. En tu santísimo rosario te ofrecemos serte bien constante,
más firmes y fieles amantes que hasta aquí en tu santuario. Ella es dulce Madre Santa, la Victoria, la Laurel y el Olivo. Pues la campaña ha querido ser corona dulce y alta palma. Tuyos son los triunfos merecidos, nuestras son las alegrías. Tuyos son el Rosario y el Ave María y nuestros corazones agradecidos. ¡Vivan! ¡Vivan los cristianos, ciudades, pueblos y villas! En las plazas y en los campos, haced como vuestro general. Abrázame, noble amigo. Y vivan todos en la paz. ¡Viva la Virgen del Rosario! ¡Viva! Buenas a todos, somos la Asociación de Mores Cristianos de Molvízar. En primer lugar, queremos agradecer la invitación y la organización de este evento. En segundo lugar, queremos comunicar que ahora mismo, en estos días, en nuestro pueblo están siendo las fiestas patronales en honor a nuestra patrona Santa Ana, y por eso hemos venido tan poco, con lo puesto prácticamente, porque entre el desfile que tuvimos ayer y la representación de Moros y Cristianos, que es el lunes y el martes, pues prácticamente ha sido imposible que estuviesen disponibles la vestimenta. A continuación vamos a representar un fragmento de la Embajada Cristiana y su contestación. ¿Quién vive? Un embajador cristiano que con pompa inusitada viene a decir una embajada a Guadil, tu soberano. A la entrada de esta plaza, un cristiano usando llega anunciando una embajada, espacio libre nos rodea.
que podrá decir lo que desea su caudillo. Ante el soberbio muro del castillo que el altivo Boadil está ocupando, me presento a decir claro y sencillo la justa petición del rey Fernando. Sí, justa petición, porque la gloria que con falaz e engaño conseguiste fue casualidad y no victoria que a tu vano poder atribuiste. De Zahara, los fuertes sorprendidos, principio fue de fúlgidas carreras del cristiano con furia perseguido en busca de su honor a siempre prendiera. Bramó la tempestad y las montañas, impelidas como un brazo justiciero doblegadas contra ti, con dura hazaña supieron contener al moro fiel. Levantó la cabeza el poderoso león, y aunque en principio arrollado, quedó poco después con mucho gozo en mil combates vencedor del ave. Dígalo si no la solitaria dama, donde lavada nuestra mancha fuera, perdiendo el musulmán toda la fama que en la toma de Zahara consiguiera. Los cimientos de Málaga conmueve, el cañón continuando sus disparos, hasta el segris se palma y no se mueve, y se rinde el castillo Ginalfar. En Vélez, Loja, Baza y Almería, con otras buenas e importantes plazas, se dieron al crujir la artillería, los gomeres, sarracenos y mazas. Dueños los cristianos de esta villa, y ansiosa de conquista nuestra espada, los rafones, cascales y tendillas, pusieron su pendón sobre Granada, donde nuestros jefes coronados hacen salvas y altas vocerías, levantando los cielos estrellados, fulgurantes resplandores de alegría. Los fieles a sus fiestas se congregan, y estando en festejos encontramos que al pie de este castillo moros llegan en demanda de fibros derechos que por fuerza quitaron a Rodrigo, que rechazan de plano nuestros pechos sin tregua de esperanza ni de abrigo. Tremole del castillo tu bandera y vences eclipsando nuestra fama, mas trepando por cerros y laderas, el honor militar a ti nos llama. Sin temor a los ardores del verano, ni al arroyo agitado y turbulento, ni al áspero cortijo que es tecano, ni al ímpetu mortífero del viento, llegamos sin descanso a la Ventilla, cuando apenas las cuatro estaban dando, y al quererme sentar en una silla, me ordena esta embajada el rey Fernando. En ellos pide, mi amado rey, la entrega del castillo Santa Ana, y buscando a Mahoma en vuestra ley, al África os volváis por la mañana. Toma mis consejos, y en tus navíos, cruzando pronto con velera papa y dejando tranquilos a los míos, vuelvo a Almería, deja la Europa, que si al trigo no dejas estas tierras y búscate a detenernos hasta el momento, sin descanso ni paz.
A mí, que soy tan altivo, tan intrépido y valiente, por tu conducto, Fernando me ordena, deja este fuerte. Antes caerán las estrellas y los astros refulgentes. El sol quedaría sin luz y al abismo iría a esconderse. Los ríos perderían su curso y se secarían las fuentes. Y las más altas montañas al nivel del suelo queden. Es preciso que tu rey, con ligereza lo y que tranquilo me deje, si no quiere perecer, aquí con toda su gente. Sin caer sol, montes, ni estrellas, ni los ríos, ni las puertas, ni tierra, mares, ni tierra, ni cuanta existencia viene, pierdan su curso ordinario, como el presente lo tiene. Te quedarás sin Santa Ana, sin la villa y sin el puerto. Y si por mucha fortuna no te envuelven mis reveses, no te valdrán los Zaballas, Almadona ni Langetes. Por lo tanto, mi consejo es el que más te conviene. Si no quieres que del moro, ¡corra a Zaña Torrante! Sin duda que en La Rioja los cristianos se quedaron. Pasar más adelante tal. Aire, ¿qué va a hacer? ¿Qué vil temor venciendo mi osadía se apodera de mi pecho ardiente y oprime el corazón cobarde? ¿Cómo el valor de mi ánimo sublime al flaco imperio de tristeza gira? Si un solo mago de mi fuerte acero sabrá rendir el ánimo más fiel. Fiel custodia de Santa Ana vengo, y es grande el temor que tengo, porque si del enemigo hoy aviso, recelo de perderme, es más preciso. Bueno, si temo, salgan pálidos, que al temor frío, más. Oh fatal luz, oh triste suerte que descubres el telagre de la muerte, que lúgubre suceso anuncia el alma. Tal es mi pesar. Traición, traición me dicen, por más que otros incrujos lo decían. Mas traición no cabe en este día que celebran los cristianos a la Madre de María. Si será acaso sueño tan funesta porfía, tanto empeño, pero no, yo estoy despierto.
Asociaciones, la Asociación Memoria Cristiana de Verena de la Moraleda, y nada, dar las gracias a la DR, al alcalde, que habéis organizado siempre el interés, muy bien, y a los demás pueblos que habéis venido aquí hoy, daros las gracias también. Espero que os sintáis a gusto, que estamos en pueblo y que podéis venir siempre que queráis. Sin más, damos comienzo a la Tiara, que tú le paras. ¡Cristianos de Andalucía! Hay que rescatar a Bermé del poder de la morisma para que sea el rey del pueblo, nuestro señor de la vida. La media luna del moro se eclipsará oscurecida y se alzará la cruz como estrella matutina en una iglesia cristiana en lugar de la mezquita. ¡Adelante, mis soldados! ¡Espejo de valentía! ¿No han visto los moros? Se juntan y ya gritan, y afuera muchos colores, el resto de la isla. De primer lanza airada, y en su día de corva gumía, y al frente de todos viene su rey, Yusuf el Jamiel. Hay muchos, nosotros pocos, pero la fe nos anima, y hemos de ganar a Bermé, o hemos de perder la vida. ¡Cristiano! ¿A dónde vais? ¿No habéis sido el granizo que estrella y el cielo? Y espina y un espino. Me dais lástima, Cristiano. ¿Queréis acabar cautivo o muerto? Lo que queremos es tomar ese castillo. De Mahoma reina en verme a Jesucristo. Me asustan tus soldados, muchedumbres y bautismo, que han de cegar como mies en madura nuestros cuchillos. ¡Viva la muerte al cristiano! ¡Guerra, sangre y exterminio! Por Santiago y por España, ¡viva Cristo! ¡Suya ellos! Por última vez, cristiano, volved por vuestros caminos. Si no queréis sucumbir como reses bajo el filo de la valiente Gumía y del alfanje morisco, mirad que vaya a quedar deshonrado y vencido. Y acabaréis en mazmorras como miseros cautivos. Y me llevaré, sí, ese cuadro que veneráis al castillo para que sirva de mofa, de escándalo y de ludibrio a mis pajes y mujeres que no creen en Jesucristo. ¡Vaya blasfemo arrogante! ¡Lengua al alacrán maldito! Si ya no hubiera otras causas, bastará con lo que has dicho para que toda tu gente de pechero te acuerda. ¡Y basta ya de la suerte! Que entre infieles judíos como vosotros, más razón que el heroísmo de las armas castellanas, haciendo en campo enemigo un mar rojo con la sangre del ejército morisco. Pues tú lo quieres, cristiano. Todo el ejército mío, como arena del desierto en terrible torbellino, caerá sobre tus soldados y no dejará uno vivo. Los tambores y añafiles toquen la guerra.
ti. Con regocijo soberbio, los moros están en Zambra. Celebren nuestra derrota y su victoria proclaman, creyendo que por eso el rey ya no queda en España corazones generosos ni vengadoras espadas que rescaten a su dios y libren a su monarca. Infante, detrás de ti todo un ejército marcha. Da la señal de alarma y escuadrones y mengadas caerán sobre el moro infiel como hiriente catarata. Llévanos al combate, señor. Que avance, que avance, que avance más la vanguardia, pero en silencio, hasta llegar si se pica la muralla. Y entonces, por Jesucristo, daré la señal ansiada y plantaré los pendones de Castilla en la alcazaba, donde un rey moro triunfa y un rey cristiano se encuentra abrumado de cadenas, y romperé con mi espada. Rey más tu Dios que Alá y Mahoma su profeta. ¿Quién te blasfemo? ¡Te voy a arrancar la lengua! ¡Callad, Pablo! A un rey se le vence. A un rey se le apresa. A un rey se le hunde la mano. Se encuentra. Nunca se le afrenta. ¡Atrás! ¡Hazme con él! Quiero hablar de Alteza, Alteza. Gracias. No. No imaginas que la compasión me lleva a librarte de la plebe. No lo creas. Yo te odio, Nazareno. Con toda el alma galena. Pero eres rey. Como yo. Y me obliga a la realeza a librarte de insultos de la baja soldada. El rey de cielo y tierra, nuestro señor de la vida, de ese cuadro que a la hoguera voy a echar, ciegue en los ojos de quien tal dijo tal vea. ¡Puedes pegar tú mismo! Porque mi intención es esa. Verás como el cuadro arde y no acude en su defensa, por desgracia, ningún rey del cielo ni de la tierra. Calla, rey moro, no tienta al cielo con tu blasfemia. ¿No ves que en mano de Dios eres caña que se quiebra? ¿Quién sabe si la venganza de los cristianos se acerca y la hoguera que preparas para Dios no se convierta en hoguera que te abrace como roja lengua en la lengua? Calla, rey moro, no sabes lo que dices, lo que intentas, quemar tan sagrada imagen. Primero arderá tu secta y se apagarán los astros y lloverá el cielo estrella y la nieve blanca y fría se trocará en brasa negra. Mira si será imposible cumplir tu amenaza horrenda. ¿Imposible? Ya. Ya verás si lo que intento prospera. ¡Moro de la Mauritania! ¡Junta un montón de leña! ¡Prenderé una mesera! Y se convierte en ceniza el rey del cielo y de tierra. Dios mío, ayúdame. Quiero romper mis cadenas para ahogar entre mis brazos a ese moro que blasfema. No vendrá nadie a ayudarte. Son muy fuertes tus cadenas. Y tendrás que presenciar en glorificada la quema de ese cuadro que traía como preciada bandera. ¡Llama! ¡Llama! ¡Llama a tu hijo el infante! ¡Dale voces de que venga! ¡Verás cómo no la oyes! Thank you.
¡Ay de mí! ¡Perdí mi reino y perdí mi libertad! Las cadenas que ahora arrastro se me figuran que van vistiéndome. ¡Ay, rey moro! Ya no reinarás jamás en este pueblo creyente, porque reinará nuestro Señor de la vida. ¡Aunque tú! ¡Aunque tú querías jamás! Ahora comprendo esa terrible verdad. Seguí solo media luna ante el brillo celestial de la cruz de Jesucristo que se eleva en su lugar. Y más que un Dios me dio de esa cadena al compás y síguenos a la fiesta que vamos a celebrar por el triunfo de la cruz sobre el bárbaro por ¡ay de mí! ¡Perdí mi reino y perdí mi libertad! Nuestro Señor de la vida, tú me has hecho triunfar de las huestes de Mahoma. Y para siempre jamás, verme de la moraleda pueblo cristiano será. Por ti rompió sus prisiones y reniega del Islam. Guiaban nuestros pasos entre tanta oscuridad. Tu imagen era la luz. Y tú, nuestro capitán. La victoria ha sido tuya. Y tuyo también será en justa compensación el derecho de reinar sobre este pueblo que a tus pies acción de gracias te da por habernos devuelto de nuevo a la cristiandad. Yo te doy mi corazón y en símbolo de humildad pongo a tus pies mi corona. Tu monarca terrenal donde esté el rey de los cielos descubierto de la estrella. ¡Lo has enseñado de la vida! Acotarlo ahí. Viva así nuestro patrón. Y por siempre recordar que fue el Señor de la vida que mira, de los crueles enemigos. Y como imprenta de paz, se nos queda en esta imagen que debemos venerar. Con las tres grandes virtudes: fe, esperanza y caridad. Fe en Dios que nos ha creado y nos dio un arma inmortal. Esperanza en sus promesas de eterna felicidad. Si somos buenos cristianos y merecemos llevar ese nombre que nos dieron con el alma bautismal. Y en fin, la virtud tercera, la divina caridad de Cristo, cuando que solo sabe amar al prójimo como hermano, sin volver la vista a dar venganza. Y le dio vista en los ojos en vez de cerrarle mal. Y eso ha de hacer el cristiano, o sea, de serlo en realidad, perdonar a su enemigo y devolver bien. Lo haré. Llama Antonio.